Mwancho murigereria Getembe TV na gukwandire Andonsi Asore no gusaba kwaninga kwanyara ko bako gutwara ritukurigia Jumaine ritukuria gatano na kabira sumutinyi ko mutangani umwako yigabwe kiri bubere 25. Karibu sana sekionga chinsa ibere asenchira yobo ikero tukirigia Jumaine ngikaranseta seri bagaria hoyo minto Arono Toto hoyo tanyara ko bakago ikirana kurendeke ndengerasa ko mwancho murigereria bariki baito bamangana banyare ko bakobeka ekambia se chinsemo asorgo ngorigarwa gusi county ya Kisii ni county ya Nyamira ko ikachi county chonse 45 na ibere kwanekia unango tumanya bare aya eneki waseri tukeriga ria rero ryarengeria kabere asabor ko banyar ko bakurenda chisemi chabo ase chiskuru kransa boniko sangene ntwe kurbona ko moyo mwancho murigeria Wilson Makori ko asense moyo muno bwemanyerio nero ko chikombate siana boygo director Havila Kariri ko studio kabere kwanekia merogine chibicha ngochara senchirengia bali bako tubwatire ko asense mo ye mitandao Facebook na YouTube tosore live na Getembe TV tusange kurbono wikomweria Nisema nikianza Karibu sana mwancho murigeria bono ikionga chinse bira senchira yobo ikiranu togo chaka kurwase county ya Nyamira somurikito Polikapokara anyara ko bakago tara chiskuru haseri tukeriga ya kabere yogo chaka wichi semi aseta mwigentangani umako yigabwe kiri bubere 25 hegati yabarimu nigo bono banyara ko babagwe sokya na kogandra koroko bole go cha saba ibori ko eneke una chinga kichiga konyara bare gwe sokya na kwerikya ase okonyora chibasari kurwase chiobisi chaba ichobasa se chiobisi anamono chiri chiko bwato ko bokonyo bwa chibasa lichiko bakonya barabo kwegenderia ase ogwikirania kubwato ka chibesa buna school fees go sase chiskuru higantokira che kwana na chinga ke chinyororo go chia saborkwa kwegenderia ase chisemi chabo tigatura tegaro roboti ro senchira yobwikirana ejinga ke chiga bana bagendrete kwirana ase chisukuru nigabo ibuli bagendre ko bagosegeto kwene kiwanja chisukuru chabo aso wanchira mana baba gosoma chisukuru chirange na sebale kulingana muno mwalimu munene bwa skuru yiga ya Gasore PH Secondary Secretary Richard Nyaribali nigo aine kirogo cha kabene we tam ime ye skuru yiga ya Gasore PH tugenetera nga matoka na mayago choko toka se skuru e waiboli hoyo na bango batebinga anje skuru na balieba baitana ne skuru anje skuru e eko gara tutete kuru skuru ya sere to jire biwango binde Nyaribali nigagendera ko bagakubasigita abana ko koromukya unenchire ya moyo gukinya eskuri yiga tare ko boli abaiboli mo prepare abana baje school to chakamo tamwira bekora kana ne ntambira kimenyenye kara abana baraiche na litoranyana kuko registra pass chito mapema to kutarisha abana especially aba form 4 baje okora matemo mwako yoga na sense moyende ni gabo boli bagendre ko bagosegeto kwene kibunangwa kana balebisa kwa bibi batungete genkyo ilikorwa chinga kichabene kuchasaba oro kiwa kunyara kwa baba gosomerwe ikirania alia onsi chiskuru chabekire kulingana muno mwalimu munene bwa skuru yiga manyakantu na Nami SDS Secondary School asireta nyamu ya Makoli niko asegetire abaibuli wego kwene kibunango eli kyabale asumurubule bwe chibasari ejo kirakonya abana kwegenderia muna masomo abo. We urge our parents kero mwabuli asabe epasari because our leaders in Korwa Pasari, especially when Akero Korwa enough information. On your one orphan or the orphan. And our orphan, we have total orphans, untobugate partial orphans, and the needy cases are considered. So when you give this enough information, we feel even take a baby. Nyina bonika biboli base getire koleta abana se chisukuru aswega abana abiga bagendere ko bagosemigo gwetanga muna mulyo yogotindia ayo araturutumbe amagimabo. We will have time to talk to them to tell what they should do. To having a time and son for everything. To device against madawa ya kulevya. To device how to do ebi into want to go at the right time. Unabono this time we want to go take all these other things. Para buatakanya mangana masomo. Then from there. Anyana marunga yako bachira. Patia marunga will always ruin them. Ebi inko batavitore and we shall tell them. Kulini kurwa segati ya baibuli kurwa soro kongorigarwe county ya Nyamira niko basokire na kwemurungarira kubwatakana monoko kunga kubugima kera abana bakaenda chisukuru abarimu bara batosereria abana batoeri bagake linde tuligie chinjira to konya abana aba na ndi ria kabero umwana ke kwa moire cukuru na ngombe kwa munibera
etari gocia gukamugutu kona mogosana nditata gitinsiaga gotware gosaba serikali yaitu keranje etokerie ubugima bwa magori erine nyane abana tonyare kubaira chisukuru iginko ripoti rigetaseni kya uwanjete kya Gatembe kuraiga imeye kaunti ya Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara Murikito Polycarp okara na roboti ruchisemi kurwase kaunti ya Nyamira mwancho murigere atokore na se kaunti ya Kisii chingaki emeroberio agenda tekobekwa yokoneke buna masomo hane mono yegiridi ya kianda ayokagere gochaka omwako yogangwe kiranara senchirengia nigo chisukuru ao chiganda tekoneke ogochakiwa no gwasi uri gokwebirasi nabo igo habarokiwa asigiredi kigaga ya kianda sentunde ntangani kegima mo director wichisemi kurwase kaunti ya Kisii Mr Philip Chirichir niganyara kobaga konekia umuroberio igapo gwasi uri gokwebirasi biga bigiredi bya kianda skuru yaba mura ya St Mary's yugotoka sensemo ya Mosoche bunge ya Kitutu Chache South Murikito dipo nasanya na ikirana sensemeyo nabono otwara enkwana yugo sangana baibori habarimu nabo igo homo director uyugabo ichisemi Philip Chirichir kubwatka nemero birega ndato kobekwa yugo chakone kyabona masomo yegiredi kyege kyanda na chigo ikirana senchirengia Maigaje jiskuru kwiguru alituko lya igoro aseta mwentangani y'omwaka yoiga mw'ekiro 2025 abalimu n'abaibuli nigo bagendrete koenekia inga amasomo achakira senchire ya bene gochesa borokigwa omo director w'ichisemi imeye county ya Kisii nigo bonagendrete koigora bene ebirasi bya grade 9 imeye chiskuru ao gati yabo eskuru St Mary's Mosocho egotoka imeye bunge ya Kitutu Chache South. Today we are at St. Mary's Mosojo Boarding Primary and Junior School, commissioning 2 grade 9 classrooms built under KPIL program under the Ministry of Education. I want to appreciate the Board of Management and the Principal for managing finances prudently. I want to thank the contractor for making sure that the classroom is well done to the specification. Nigainana emirobili bagendete kubeka bune serikali ye county benyare gwikirania amagacho yebirasi ime ye chiskuru chonsi. In phase 1 and 2 in Kisii County, phase 1 we had 110 classrooms, phase 2 235. All are complete apart from 4 because of a few issues, but they are underway. We also have classes in phase 3 and schools in phase 3 and 4. We are doing procurement and groundbreaking. We hope by early February they'll be complete. CDF is also doing some other classrooms for grade 9. So we hope in February every school will have a grade 9 classrooms. Kuwatakana na matemu grade 9 yo mwako yo igani gobona borokiwa bachakira masomo abo asenchira yabene kire skuru lyo banyale go ikera ekerengo kyo mwako yo iga. All the grade 9 students are in schools, you have seen here. So they already, we have been going around the schools and all the students have reported already. Yeah, so we are saying as they come in, of course we give them priority because they have an exam at the end of the year. They have an exam called Kenya Junior School Education Assessment at the end of the year. So they have to settle down as quick as possible. We have provided textbooks, so they should settle down so that they are ready for that exam at the end of the year. Abaibuli bono nigo baboligwe koba no bali muboyisaine ekyagera omurobelio yoiga ase serikali nigo gendrete goikiraniwa asenchire egwenerete. There is no cause for alarm. Government is in charge. So grade 9 transition is 100% successful. Kuripoti liye kitaseri kiao kia Gatembe kuruwe bunge ya Kitutu Chache South elia nendipon asanya. Murikito Anko Dipon asanya noroboti rwa senchira yobo ikano kurwase bunge ya Kitutu Chache South tugoskabosi mwancho murigere ya bunge ya Nyaribari Masaba chiskuru chechi secondary hannemono kurwase chinsemecho na aronigo chenekya omubaro monge bwabo orko abanyarako bago ikirana bunenchiremo yo ya imbunenchiremo ya barabo gochigo cha kasenchira ya bene na kogendari ya sechisemi chaba setamiga entangani nonyana boigo niga barimo abanne kurwase chiskuru chechi secondary ya sensemo ya Nyaribari Masaba baesokire na gokwandra okuganya gukororo gokwenekya
bunanga kichinde chonsi kurbono amasomo nigara chekwiranirwa asenjira ya bene hasobe go bagenderere kuboria abarukwa bari banyatwa bawe karansira amatemo abo ye ikirasi 12 bose form 4 so mwako yeta bagendere ko ba abatoero na boigo kuganya amachibo abo yakagere gosoka asegeka hegeke abusasa matko amake alibosyo muri kito Dan Muzungu no roboti rwa senjira bwikira igegatiye chiskuru che secondary chanyara kuigurwa bene litkoria rero asense ya Kenya nene mono kurwa sorogongo rwa nyari bari masaba igo chiskuru echi chanyara kuigurwa igatia abo ye chiskuru twanyara gotara neri ya moige susu St Mark Mokorogonywa Mobamba Masimba High School St Ruanga Ichun Girls gatie chiskuru chinde chinyinge nyana boniga barimu abanene be chiskuru echiga banyara kwenekia ugocha kwa bana bangeri tukoria rero banyara goteba nigo bebe kirange gochego chaka etamu entangani na wewe abarimu gochego soebira asimena gochaka gosomia. The learners have reported and we are set to go. I know this year we are likely to have challenges. The numbers that we have won't be available because we do not have now Form 1. As it is school chego irudero tana bia bana tundero toigora bana tana blero bia yaba na masoma chakire because na igora to abate meeting into a call the sabarimu to bega strategies na to kuigora rero abarimu ba chakire birasi bizima masoma na yandrete toa kire serikali mbiyemo na so support school awa na tiga tuchage tamu yebia toge high school. The term has begun well, we thank God, and as you can see students are arriving. We thank God and we're hoping for the best as the term begins. Ekera boiga baroki wa baiga banyare go segetwa irinde bachiko korumukia ekerera bene ntamu ya bentangania so mwako iga 2025 no nyana boniga banimu abaiga banene banyare gukwanira amatemu manene ayuara chiko soka bwango iga. Good result. I know the exams results are getting out this week as promised by our CS, and we are expecting a better result. Ekrabo igatia ba bori banyara gukwanira ekrabanyara kubwatuka abana bene kuruchinka chiabo na kogende skuru banyara goteba nyonye uchumi ya kongire nere buyabo igaboro kiwa bayago chikomenta gokorumukia ibintu bya kumara gende nyasawo tugwerere twanyore bikeigo twemigire twaletire nonye challenges chiabeta chinga chibese chiyo nyinge na letro mwane skuru ana bwase skuru ya Masimba High School eyabira seke ketambe batabwatie boarding facility nigo mwanmu monene ane kiabor kigwa bugo ikirana ase skuru ekarwa iganyara goteba na lierabe entunda entangani ase skuru yao chiko twara e boarding facility asabana bali ba form 4 ekarwa iganyara go sababara ikurwa sense meiga wego chiko bwatira ne rinde skuru eiga kogenderera that this year our Form 4s will be boarders, both boys and girls. We have a dorm which is incomplete. We are requesting Mheshimiwa to help us complete the dormitory so that the girls can be accommodated in that dorm. Korpotri ketaseni kiage tembe koroiga nyari bari masabe yugo toke me county ya Kisii ilietariane igongoro kwa Dan. Memono murikito Dan Muzungu kurwa se bunge nyaribari masabo mwancho murigaria nemero biro yoko ene kyo korona wechi semia se chiskuru au ase tamuiga entangania masomo yo mwako yo wechiri bubere 25 tugandata sorboti ruechi semi nigo abari mu abanene ase chiskuru che secondary kurwa se county ya Kisii bagandata gwesokya na gukwandra ukuyarigania kwabo kugocha kone kya unamba che kone kya kuboto ka chisemia senchirengia etamuiga entangani kirabo ri kwabo bagandata gwikirana se chiskuru ase tamuiga entangani humari mu monne wesukuru ya abamura ya Kisii oyo manyikaine buna Fred Mogaka niga kwanire emirobiro yagandete kobekwa se skuru yo yogo kya kwane kya buna AK ga abarko amba chikwani kwariga ni wa senchirengia abarko bari bekeraskeri ya form 2 form 3 amo na form 4 muri kito Brian Nyakundi no roboti ro senchire gwikirana
Ekerobono chiskuru cheigorwa rituko ria rero niga borokigwa be chiskuru chisekendari barorekana goikerana ase chiskuru ao ime county ya Kisii. Niga balimu amona borokigwa baikirana ime ya chiskuru ao abwase barorekana gutwara ogosemeria buna nigo mwakoyo baragendere gokinia ebirengo bya chisemi ime ya chiskuru chiabo. Ime yeskuru enene yabamura ya Kisii nigo boigo ababorokigwa baikirana abwase umwalimu omonene omokonyi Hezbon Chwea atebabuna nigo barachie gochaka gosomia ababorokigwa abo gochakira rituko liankyo. Kisii School. Kwa majina ni Hezbon Chwea, naibu mwalimu mkuu Kisii School. Leo tumekuwa tukiwapokea wanafunzi wa kidato cha pili, cha tatu na cha nne. Na nina furaha kusema kwamba tumepokea zaidi ya robo tatu ya wanafunzi wetu. Majority of our students have come back. I think they are eager to learn, and we are so happy to have received them, so that tomorrow from 7:40 we shall engage themselves in learning. Welcome Getembe TV to Kisii School. You're most welcome. Ginko ripoteri igataseni gia Getembe kurwase county ya Kisii eliatariane Brian Nyakundi. Mwancho muriri asoroboti uru Rwaya Brian Nyakundi no togwiro mutumoko keigo ase studio ya kabere tokore na sensemo ya kabere tunyarko batokugendera kwemanyari agai aine kiwasiri tukeriga rya rero Toscar. Nilan Hub niye moya chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service nabo gase nyumba yao, yani furnitures asili golidia mabuko ebyo bikomenya segeka ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo ao nabo gone chikala ao mbabwate recliner sofa sets echura onchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echujire chechi 7 seater nabo gone chechi 6 seater echujire chechi rangi nechi design ao nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echura tumeke aso kubeke TV yao buya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murwelio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyo mucho songo asebara yasunika migori otaraikasenya gitaye lya nyangena boigo nabo waka esimi gwetrase chinamba chito echochire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye ose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asenka ya olero. Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Getembe Television ekionga kiamamogusi. na kwariganire naendo mwancho murigire sensemiga ya kabire yekionga chinsebira senchira yobo ikirino bya manaso kwendera gusangana into nabono tokogendera no roboti urukubwatekana nechisemi ase aboriko baburigwe kwene kyamunankuranira bara masoma basenchirire ngia seta mwigentangani iyo mwako yo masomo bwechiri bubere 25 gukwana negeta senikiga kyagetembe kurwase ubugategati umucho bosongo Father Lawrence Nyanga nigo arurokobolia gochiase aboriko abegabanyariko baba gwetanga kurwase chisabu chimbe ekira chiguturubania amagi mabo aribosyo nabego kwanika guturubania emirobirio yabo yechiseme okwana na kuganiria abana baito amaya ekiari matenga babera se chinka chabe rusentambe
oetania chi mitinyi bere kole bono kwirina bala se skuru andi nabakora na se skuru nkolengia yenga kibaberenka nabokonyora ngakero kende banalire batwarira umunaro bokobaka na gitutagetera ndekara bakonda sukuru zo kwaganiria maya abarimu nabaruba bariganie egere basoe bagendere n'amasomo aya igantumate nayo ngenjo mono umwana batango uri na gesero tano kuburubora era nyore gesero kiaye yarigani byasobogima buri bosyo nandirende abana betange korwa se bintu bigutindi ibinyugwa ikera ntumanyitinga kero kenderere bintu byakire bireraisi bigutuka kirase none kera abana bakonda isukuru chitauni tubwatega nyasoro no chire mesokotero sire konwo ebinyugwa mbiroro bakwenda bagura usine chipaketiga ebintu byuko chi spirit abana bakero kende bagenda biro by'isukuru na bero buya none kera bagosoa compound y'isukuru ase bamenyeteme ba check ubaro bintu kebiga kole ndo umwana nkyugwanjiro nako check ubuguri ebintu bikwenda n'amasomo to basukubuguri ebintu chiguru bubwate ekindi tere kwenda na Toska bose mwancho morigeria ase county ya Nyamira nigo speaker bwe bunge ye county yo ya Nyamira Mheshimiwa Thaddeus Nyabaru anyara koba gakora hebikaro bye bunge yo ebitangani buna speaker bwe bunge yo nabwe bikare bitangani ke maso mwako yugo moye bwe chiri bubere 25 na ase bikare bige mambia rero aba MCA kurwase e county ya Nyamira banyara koba bagwesokya na gukwandro kubanyo kukororo kukwanekya buna nkobeka bari magega ekitobauti cyabo cyage siasa na gutugutira ari miroberio yaberege kwanekwa aso mwako eta soko sana no gotindi kwanege twigati yabara yabo asibona bate abirine chinga kiba cyamo na kwaneke bunanko beka bare amaganyo yo mumenyi bwe county yo ya Nyamira na bigo mwaki bwe chikura hakikonyora obokorera iburubya abo bigo kogenderwa ko magendro muri kito Fatgad Gisemba no roboti rwa century weekend Ekero ebikaro bye bunge ya Nyamira byacha kabene na inde mahega yo mutimoko bwo moyega bwesukuku nabayigo umwaka omoya nigo aba MCA be county ya Nyamira bakorawa no monogeri bwe bunge eyo Thaddeus Nyabaru nigo baratarere amo ase owikirania amagenderero ase omunyamira na kweba imechando eyo baetera umwaka oheta. We faced numerous challenges in 2024 including much litigations. We fought together and we can proudly say that we have won by the abundance of the grace of God. We now have substantive speaker and a clerk and the reformer count assembly service board. Thank you. I wish you the best and we wish to work together at success. Thank you. Last year, and the roads were washed down. So, Speaker, those challenges. Akoyo no kwene kyabuna omunyamira bwensi ngwikiraniri ware amagenderero. Infrastructure is a problem here in this county. You know, there were heavy rains throughout last year, and the roads were washed down. So, Speaker, those challenges, I want to believe we're able to the task as a house. And it's only through our kare no boremu abwase boigo baganire aba MCA bonsi banyamira wikirana asebikaro bye bunge eyo gukwanira enjira barakinie amagenderero Nyamira Abel Mose nomo MCA umawawa. It's now high time that we need to show our public that there is hope in this year 2025. The bad image with the governor, that one should be deleted today. Did the governor work for his people? Kuripoti ya Gatembe TV kurwase amagacho ye bunge ya Nyamira egotoka se bunge ya West Mugirange County ya Nyamira nje Fatgad Gisemba. Murikito Fatgad Gisemba kurwase county ya Nyamira mwancho murigero yatokorena se county ya Kisii ase orobotirukero kebokonye kurwase kenyoro kya Nyamondo ekegotoka se ewodi ya Bugusero ebunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii asomoga koyo masereta Jairo Ochwang hanyara ko bakagwe sokya na kuroko boya gochase bari bonsi bari no kuganyo kuya abego bari no gwancha ko ene kya bunanko muikabarange na komokonya chinga kechiga aganetyo bokonya sabere kagwetera amakonkera ekogendria nemeroberio ya Butamba sekeringa niga nyara ko bakagotwara oboroire asegeka higento keirere konyara koba gakobutorwa amagoronsi Murikito Gabriel Nyakundi nanyara koba kagotarenkeyo no sangano mugakoyo asenchire yo bwikirano.
gakachairo chwang mogereni go eiburite una umuntu rwinsi ase omubiroye korinde engaki emo agachaka kurwara ase echinjira chitamanyikaini goika erego chinchia koba ekrema nigo erera injira chake tukurwara igento kyageretere kubuturwa amaguru goika amagokae kubutoka ase chinjira chitamanyikaini kugwara kwane na chake tukugwara kuguvusio n'umuntu w'umugiti bona kana cha kugwara n'umuntu w'umugiti kahinya gitali kahiyo achaka kuyako yoge kinti ko karagasi ukaba ibyara bigachaka mnango ulinga kana biri byamaboko boneka byachaka kulinga kana kagendera kugenda nyagitali diuka bikamaya kulinga kana byonsi pi byalinga kana byonsi bona baibuli bakamaya kuko bakateba nyagitali yasinyire yatumwiri kenyechi bono kenyechi bakangira kenyechi sitiri byara bigendera to koraki kulinga kabona bono ebyale bigachaka konyenya kinchira giti kare byanyenya kaji binyerete gata kubutuka kare byabutuka bitabukotaka yamagoko gasoa amaguru egento keretere kubuturwa amaguru a senyagitari ya tabaka ukuru karwara ukamanya gusalika pi kare bwasali achikubuturwa ukuru akanyimu kukurwa akangira bagatabaka kabuturu kuguru kana buturu kabagu gachanka gwena kera na gwena gachaka kai guchimbo gachaka gutana chiro nuku kundi na karuku gachaka munanga na karuku kamanya gusalika pi nande kabuturu kukundo bono kabatimbu atimaguru nande ikinto kireretere konia enibo ya nene mono omugundo oye sina rufiti n'umugundo naho neti kamanya gukoraki kamanya kubuturwa amagurayo nigo orokyo bobo bwae ase omuruberio oyo osha ase egento keriate babuna ataranyara kumanya enjera egokora egasi wenyo nakibwate bitangani konkonya kiaringi lakini bona unabate bakakichincha nabonki bwate nyumba tindali kwikikija bona kyachinchigwa ninkeira tige gukora gasi bona bukiri nyumba busaiko nigo erera emichando agwetera abonda arware ebe simbule mukira nyitali ni nyumba menyete nero impura gego tonya gute nyumba na indina kake ase asabire onde bwense uyuranyare kumukwera mabebe komokonya asenjera ende yonse likali kiranje endolera amabire nkonye undi bweshuri n'umwoyo bugwanja ankonye nambikira kanyumba kakeigo nakomenyera Kingo reporter Gitembe kurwa sebunge ya kitutu cha Chisauti kaunti ya Kisii ninche Nyakundi Gabriel Wancho morigeria uyu no murikito Gabriel Nyakundi no roboti rwa senchira yobo ikirano no rogoto ikiria omwerio bwikionga chinsa ibira senchira yobo ikirano kurende to skare ritkoneria Jumaine buna botambe Dr. Kena Moses kurwa senyagitari ya World Feed Health Center nyara ko bakago ikirana gaiga ukorana sege kagitari gitambe tunyara ko batoko so asobo chenu bwito tunyara ko batoko kurigeria amange kurwa sechinse machigo to skare no twarengena Wilson Makodi kurwa somo no wemanyero director Villa Kariri no trenere na boygo Lucas Mugaka kurumaiga ye kamera kwa nike chibi changu chira senchire rengia to skare Nilan Hub niye moya chiduka echichiko n'ibintu bigutumika service nabo gase nyumba yaho yani furnitures asiri golidi amabuko ebyo bikomenya